Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adalah suatu perminggota pinasa partikian tu sektor Nazaret. Horas madita saluna kamanami nanami na pasidoho di parmingguan di manugot nyarion di bagasan tikyon molo tabereng di buku acarata omanasian sektor asing niya ka punguan na asing anon nanang tampil hobar tu pesta gotilon jala molo disepakati disepakati panitia nasian sektor ima parhalado dohot sikola minggu. Jadi nuaeng ala ngalilik kieu pay maho par sektor Nazareton sikola minggu ngagabe ina. Ala lagi barpu di sektor tongkang. Jadi ala ngalilik kalau ko pay mahon tung sudi mahitan no maju laho mendukung nasida marhite na mga alehon aka nadumenggan huhut lah mendukung ulaun pesta gotilon di tahunon. Alani ulia kami mapartikion tuhamunasian sektor Nazaret nani wakilhon ni akaina.
Molia tema di pasahat rohanami tu hita saluna ruas nihuria naung pasidohot manupahi ulawan di manugot nyarion ima dalam rangka pesta gotilon laos moliate do di pasahat panitia nang huria tuhamuna akaina nami na sian sektor Nazaret saya manupa ma ulota di manugot nyarion lain bain marsangap guarni tuhata lasni roha di tasaluna horas ma dihita. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang sota puka permingguata jumolo mahita martang yang nahohom dinganata ganup martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata meredehita sian buket de nomor 2. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan bahasa do Jehovah, tau partano batoan di ari hagogotan, jala ditadda doakan na marhaposan tuibana. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Selehon jala patubu madihami haporsiaon nasitong. Tabay mahaporsiaon nami ganup ari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangulu. Asa marasi roha hami mabelomo ni roham. Say ului ma pangiduan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredeira. Tabigima patik ni debata di minggu tasarion imanan nyenet sian patik perjolo sahatu pasapuluhon songonon ma di dok disi. Patik perjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bayanonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua gizang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotung gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ehona uhum na dosugut akka na marsineang di goarna. Patik paubaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naono mari maula hamuna sa siulaon muna ala yang goari papituhoni ari paradan di Jahoba di Batam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai dinaono mari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian doi bana diari papituhoni di bahenido umbahen na di pasu-pasu di bata ari paradiran ne jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapon munatorasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano na nilehon di Jahoba di Batam diho. Patik paunopon unang ho mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unang ho manakko. Patik pasiahon unak ho olo makatidakon hata na sututu maralohon dongan colma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu. Bahado padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Audo Jahoba de Batam ninna de batata. Pargogo na suatu dosan jala parlimas. Siluluhon dosa ni amama tu pinoparna. Ro disudut patuluhon, ro disudut paupaton. Pinoparni akka na sugoroha diau. Alaya sido rohaku di akka namar ribu-ribu. Akka namar holong ni roha diau. Naso mangalausi patiki. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu adupan di debata mangulahon nahobar tu patik nai ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin maredehita.
Matopotima dosa tanagudang itu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gidsang hodo patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asi maroham di hami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan roha nami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyay, asa unang ganggu roha nami di asin roham, alay asa hot roha nami marhapor siyaon, lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan na badiya, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabi hati gola di debata hita marhite hite ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Marede hita. Turpuk epistel di Parmingguata di Bukasan Pornginon, imana tersurat di Pesalmen 125, mamuka maisan ayat sada sahatro di ayat 5, tajahama marsikat soring sian hamima na parjulu. Songonon ma didok disi. Hatuaon niaka namarhaposan tu Jahoba. Akan namarhaposan tu Jahoba songon dolok Sion do nasida dang tagamon humordit hot do tahe rodi saliling ni ledengna. Aidang tagamon tong madudun tukot harajaon di hajahaton di atas perjabaran niak kapartigor. Asa unang lao tangan niak kapartigori tu hageduhon. Rapi tadi ayat 5. Alayang kona manibir tu daran nasida sadiri akan hageduki say natogihon di Jahoba don asida rap dot akka siula ajahaton. Dame ma songgok yanggo tu Israel. Ido sahatna. Martua do akan atu mangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Marede hita. Binar mahal binar
taha tidak pun maha porsiatai, songon nani tidak pun didongata saha porsiaon, disadok pertibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian siya tod di perbadia, at dorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tuan watoro dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa ni, disima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, dohot di asesan di dosa, dohot di hatai na medok, mulak mangulu sugot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tabi gema ede puji-pujian na sinwarahon ni ina Hanna diuduti ma nomuse ina Esther.
Yuduti matu ina Esther. Tabigema titing namasa do nanang pamasaon di huriata di bugasan minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhut na.
Tapayutihut matikting na maragam di mingguta tanggal 8 September 2024. Goar ni mingguta sadarion ima minggu 15 dung Trinitatis lapatana hasitolu sadaon ni debata. Topik minggu nunga dengan saluhutna di bahen Yesus. Kelompok kor tu parmingguon tanggal 15 September 2024. Pukul 7.30 ina Deborah, ina Hana, ama Jericho. Pukul 10 ina Esther, ama Salom, remaja. Pukul 10.07 NHKBP. Ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 15 September 2024 nanaingro hita memakai bahasa Indonesia. Paupaton pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 10 September di sektor Korintus, Mangulon, sektor Judea di Bagasni Keluarga P Tambunan, Borusitorus, Jalan Cendrawasih Pitu, Komplek Angkatan Darat. Di sektor Kanaan di Bagasni Keluarga S Pakpahan, Boru Dongoran, Pondok Rangon, Harjamukti. Di sektor Efesus, BPH sektor Efesus, Gereja Lantai Sada. Di sektor Galatia, di Bagasni Keluarga Nyonya Napitupulu, Boru Tapu Bolon, Jalan Bambu Kuning, Sukatani. Di sektor Filipi, di Bagasni Keluarga A Pardede, Boru Siahaan, Komplek Koperasi Radar Auri. Pertanyaan di Rabu tanggal 10 September 2024 di sektor Sion, di Bagasni Keluarga Uwe Manalu, Boru Nainggolan, Perum Cimanggis Premier Blok B nomor Sia. Di sektor Betania di Bagasni Keluarga A Butar-Butar, Boru Nainggolan, Jati Jajar 2. Di sektor Roma di Bagasni Keluarga Nyonya Sihombing, Boru Purba, Jalan Kemang nomor 35 RT 4 RW 2. Di sektor Nasaret di Bagasni Keluarga Ferdinand Limbong Nadiar Syakep di Gang Sawo. Di sektor Kolose di Bagasni Keluarga H Pasaribu, Borussia Lagan, Gang Masjid. Di sektor Bethlehem di Bagasni Keluarga M Panggabean, Borusi Hotang, Perum Melati, Cilodong. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon di Mengguta Sadarion di kebaktian pukul 7.30 ima punguan ina sian sektor Nasaret, di pukul 10 ima sian trio. Jala di minggu naro di ibadah pukul 7.30 dohot pukul 10 ima sian remaja naposo. Paunopon amplop resort. Di hari Minggu sadarion patu paota do papungu pelean amplop resort tapasahat ma ditiki papungu pelean na paduahon. Papituhon pertemuan perdana parguru Malua. Di hari Minggu sadarion saut do patu paon ni huriata pertemuan perdana parguru Malua rap dohot natoras. Pinangido matusude naung mendaftar asaro madohotisa. Mulai pukul 10.05 di Gereja Lantai 2. Ibadah bersama lansia bermazmur. Di hari Rabu tanggal 10 September 2024 di Patupa HKBP Distrik 20 Walu Deboskap wilayah Sada Debosdo ibadah bersama lansia bermazmur. Maringanan di HKBP Cibinong mulai pukul 10. Borhat do punguan lansia ni huriata godangna 15 halak laho madohoti ulaoni. Pasiahon torop ni ruas na madohoti parmingguon tanggal 1 September 2024 godangna 810 sia halak. Pasapuluhon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 52 halak, ulang tahun pernikahan 4 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 21 tanggal 8 September 2024. Hata ni debata napasikopon las nirohamuna tarsurat
di Roma 15 ayat 10 tolu. Alai gokma di basa-basahon debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinagorgoar ni todi porbadia. 10 sada pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 4 kepala keluarga godangna Rp1.200.000. Pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon sada kepala keluarga godangna Rp200.000. Moliate madi pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanana dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan September 2024. Tuakan aso pasahat to dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabe. 10 tolu keuangan huria. Huria Rp5.127.700. Pembangunan Rp1.207.575. Sentralisasi Manang Pusat Rp7.254.225. Total keseluruhan Rp10.420.500. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhata mapeleani bahen sangap di goarna. Amin. Tabi gemai de puji-pujian na sinurahon ni ama Salom.
Marende hita, las tapapungo ma piliata, pilihan sadaa, dohot sadabi.
Nameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hurian itu hata, tajaloma hata ni debata, nagabiturpug jamita di minggu ta sadarion. Dienet sian buku Evangelium Markus, biddu pitu ayat 24 rodi ayat 37. Songonoma hatana disi. Dungi borhak maibana siani laho tuluatirus. Jadi dibongoti ma sadajabu. Naing ma unang tarbotoi di rohana. Alai dang tarbahesa buni. Aidang pigadan dibege sada ina-ina baritana. Partodi nahodardo boruna. Gabe Roma ibana mersinggang tujolona. Parbegudo inai sian bangso siro Ponisia. Jadi dipangido matu ibana asa dipabali si bolisi sian boruna. Alainin na do mangalusi. Loas jolo bosur akada danak. Aidang tama buaton si panganon ni akada danak. Laho maddabuhosa tujolo ni akabiang. Alai ninna inay-nay do mangalusi. Ido nihan Tuhan. Alai doho do akabiang na ditoru ni mejai mangalang na pinapisik-pisikon ni akadak danak. Gabe di dokma tu inay. Ala ni hatami laho maho. Nunga ruar si bolisi sian borumi. Lao matutu nasida muli. Gabe Jepang sama borunai modom di podomanna nungaruar si bolisi. Dungi borhat ma Jesus musesian luat tirus, laho sian Sidon, sahat tu tau Galilea, mamulus sian tonga-tongan ni luat sisa puluh huta. Jala dibuam matujolona sahalak nanengel huhut mangungu. Dielehelek maibana asa dia pehon tanganna tusi. Jala dibuam maibana tu nasuhi holang sian natoropi. Dijulukon majari-jarina tu pinggol ni halaki. Dungi marsitijur maibana laho majama dilana. Laos manaili maibana dopak gijang marhosa godang ma dungi didokma tu ibana he pata nama dok muka ma. Jadi muka matutu parbinigianna har ma nang ihot ni dilana gabeti kosma pakulingna. Jala dipopai manasida unang dipabua-bua tu halak. Alai lam diorai lam gogo manasida mamarita hossa. Jadi longang situtu manasida ninnama. Nunga denggan saluhu na dibahen ibana. Gabe marbinege do akana nengel jala na mangungu gabe makatai dibahen ido sahat. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Euforia di kunjungan apostolik manang kunjungan kenegaraan sahalak pemimpin tertinggi gereja Roma Katolik Paus Fransiskus menyita perhatian dunia, khususnya di Indonesia, macai masif dibaritahon, baik di media cetak, di media sosial, dohot di televisi, terus macai godang barita tarengot tu si di piga-piga hari di bagasan mingguan. Harapata, haroro ni manang kunjungan apostolik ni Paus Fransiskus, naing manyan mabuan pengaruh positif laho membangun persaudaraan, toleransi antar umat beragama, dohot pasauton hadameon, disadok negara di Portibion. Paus Fransiskus sian ordo Jesuit dipilit ibana guar Fransiskus ala memang naing mangihutton dalan nguluni Fransiskus na sian Asisi na terkenal sebagai pelopor perdamaian. Dohot nama cesolhot
tu kemiskinan manang hapogoson. Alani ido Paus Fransiskus terkenal di keterbukaanna, tu sudah halak, kesederhanaanna, pola disorot oleh semua orang tanpa terkecuali, tidak hanya Kristen, agama di luar Kristen juga menyorot kesederhanaannya. Ditiki dipilit ibana holan naik mobil Innova Genix, manang tinggal menginap dang di hotel mewah alai di kedutaan besar. Adong tong di ibana kemampuan menembus tembok-tembok pemisah. Macai jojo di ulahon ibana marhiti sudi akka ulahonna jala berupaya pasadahon masyarakat na nihakam ni padohan manang pangodolan perjumpaan dengan Yesus. Jadi sebagai wujud nyata nang makangoluhon hata ni debata tu dia peibana mian manang borhat iko pataridahon perjumpaan dengan Tuhan Yesus Kristus. Alani ido manangihon dohot makangoluhon hata ni debata ido sada kunci ni Paus Fransiskus di sudia kapakobasion. Mulado kita na paihut-ihut jamitana di pesan misa na di GBK di sipe takas do ibana. Pesannya untuk Indonesia, untuk orang-orang percaya, ingat membaca Alkitab. Bawalah Alkitabmu sebagai buku sakumu kemanapun engkau pergi. Di kantormu, di jabum, di dalan, di dia peho. Ingat majahatan ini debata. Karena menurut dia itu menjadi satu kunci. Takas do ta okuhon bahwa hata ni debata do na sanggup mentransformasi ngulu ni sudi jolma, tidak hanya jiwa, hati, pikiran, tapi semua secara integritas kehidupannya. Firman Tuhan yang dapat mentransform itu semua. Transformasi itu nabawi baik kita memancarkan gugu, semangat, lasni roha, dohot pakirimon nang nilai-nilai na asing tu akahalak na dihumalia kita. Aka amanginang neng dohonon ma lubi sian songonima diharoro ni Kristus tu portibion mabuan misi pekabaran Injil tentang kerajaan Allah, mabuan berita nauli dohot laho pasauton aka harajauna di tonga-tonga ni portibion. Yesus Kristus ketika dia di dunia, dari satu desa ke desa yang lain, dari satu kota ke kota yang lain, dari satu keadaan ke keadaan yang lain, dia senantiasa bergerak untuk memberitakan kerajaan Allah. Di sima Tuhan Yesus mengajar marjamita dungi pamalum namar sahid patu pahon aka tadda halongangan na asing nama bain godang jolma tarhalomong marnidasa ido ubain na saitorop jolma berbondong-bondong paihut-ihut ibana. Odo natahida di pardalanan ni pakobasion ni Tuhan Yesus Kristus. Saya dipatuduhon Tuhan Yesus do keberpihakanna na menembus tembok-tembok pemisah na jot binahin ni portibion. Ido ubaina sering dibahasahon model pelayanan ni Tuhan Yesus Kristus ima menjangkau the last, the least, and the lost. Orang-orang yang terpinggirkan, the last. Naso dia tong portibion. Kemudian the least, orang-orang yang paling hina di dunia ini. Kemudian the lost, orang-orang yang hilang. Maka the last, the least, the lost, odo nagabe target pakobasion ni Tuhan Yesus Kristus. Lost, odo natahida. Merhite dua peristiwa penyembuhan di Markus 7 ayat 24 sahatu 37 ima sahalak boru ni sahalak boru Siro Ponisia manang halak Kanaan na kerasukan setan dohot sahalak nanengel manang nangungu nin nanak kaning disi di pamalum Tuhan Yesus Kristus. Di sido gabe tarjalorohat tama nidok ni topik ni mingguta sadarion ditiki di guari disi nunga dinggan saluhu na dibahin Yesus. Yesus menjadikan segala-galanya baik. Bagaimana kita mengidentifikasi bahwa Yesus menjadikan segala-galanya baik? Nah perjolo ima dangadong na membatasi ulaun ni ibana.
termasuk keadaan nasadiri. Ayat 24 takasdo, Tuhan Yesus berupaya sip-sip lau tu sada jabu asa unang adong nian nau boto sadisi ibana. Boy doon alani faktor naing sojo ibana mangulon sahira retreat sian sudi kesibukan na doho na paduahon alami mga godang molutajahan non nas-nas sebelumnya, ahli Taurat, orang-orang Yahudi, orang-orang Nazaret yang berupaya untuk mencari-cari kesalahan Yesus dan hendak menjatuhkan Yesus. Alani ini di kesempatan ini di ayat 24 sebenarnya lau ibana tu sada jabu nanaing tenang do ibana di si. Tetapi itu tidak membatasi pelayanannya. Tung Peter terboto idok di ayat 25 aidang pigadan. Gak berapa lama orang-orang tahu bahwa Yesus di rumah itu. Itu banaro boru kanan itu sih. Jadi ulaun ni Tuhan Yesus dan ngadong na membatasi. Jala status agama ipedang membatasi tindakan holong ni rohani Tuhan Yesus. Status ni parapuani sahalak boru kanani idok perbegu doi mana. Belum percaya Allah Israel. Alai i dang membatasi tindakan ni Tuhan Yesus lahu paluahon ibana manang pasauton pangiduanna. Jala taingok ma dang adong na membatasi termasuk ragam nisahi dia pe. Nangungu, nanengel, na kerasukan setan, semua itu agaknya tidak menjadi persoalan yang berat bagi Tuhan Yesus. Odo nagabi bukti na berengota bahwa nunga denggan saluhu na dibahin Tuhan Yesus. Aladang adong na membatasi sudah tindakan ni imana. Dungi Tuhan Yesus si adil di sudah ulaon na. Molotajah ayat 27 secara sekilas berbau diskriminatif do nilai yota ayat 27. Allah ini nado mengalusi. Loas jolo busur akadak danak aidang tama buaton si panganon ni akadak danak lahomada buhos satu jolo ni akabiang. Dengan perkataan lain, Yesus sedang menyebutkan perempuan itu seperti seekor anjing. Allah halak perbegu doi mana. Jadi dak danak naginorana disi ima halak Yahudi. Dungi biangi ima si paropuani buru kanani halak perbegui. Sekilas ini bentuk diskriminasi. Alai molo sumolhot hitamat jahasa, ternyata kebalikannya. Yesus sedang mengangkat martabat perempuan ini. Adong dua kata di hata Yunani laumadok biang, anjing. Hata napinakena dison kunorion lapatanna anak anjing yang imut, yang lucu, yang dipelihara di rumah. Sedanai ima mertudu-tudu tu anjing liar. Nah, hata napinakini Yesus tu sahalak paropuan boru kana anon ima kunarion. Diangkat do derajat na disi. Tungpe ikon adong hata biang pasahaton na tu si paropuan. Mulai dok binatang anak anjing yang kecil dan imut yang dipelihara di rumah. Bahita mama mereng noingonate si pata ngau apa namanya? Menjaat di baini ibahe mar salawar, ibahe mar baju bagak, mar pita-pita. Anggo anak ni biang nei sempuna harga 100.000, sempuni mana clear do harga 25.000. Ulu marga balajo ni anak ni biangi, itu kan dinwaingon. Jala bah usari do itu sih. Mulu anak na ulo do pe lupa menulangi anak na alenggo anak ni biangon isulangi do. Dok dengka. Artinya dong perlakuan khusus di baheni doh dok naking na mengangkat derajat ni perempuan itu sebenarnya hata ni Tuhan Yesus. Jadi mulu songoni tong peliharaan usari do tusi, urikok do tusi daripada na asing. Mulu ibaiha di huta tiki mekmet dak boto hamu songoni hian hia di huta. Mulu mula oma sian balian sian hauma na parjole sukun. Asing saru pada HPP kalamat. Na perjole sukun ngama ngababita inna dotok. Babi dulu ditanya
Dia nggak mau tahu soal kita. Udah pokoknya babi ngamangan, babi ngamari dinak siang. Itu yang pertama ditanya. Ya terlepas dari apa faktor, mungkin faktor ekonomi ya. Faktor ekonomi ala merpahan babi i boydo haroruan nih apa namanya pangomuan manang hepeng hati hai. Alena neng dohonon molo di dok Tuhan Yesus pe songoni nanaing mengangkat derajat ni perempuan itu. Jala memuka dalan. Anak dulu makan, nanti akan diberikan anjing itu. Berarti ada dong bagian anjing itu. Ido hatani Yesus ditikido ibana loas jolo busur akadak danak. Berarti ada nanti menjadi bagian dari mereka. Orang Yahudi benar mereka akan mempunyai keselamatan. Orang-orang di luar Yahudi pun Tuhan sediakan keselamatan kepada mereka. Ini namanya universalis, keselamatan dari Tuhan Allah yang dibawakan oleh Tuhan Yesus Kristus. Dungi sun hinagogo do tuhatai. Ido bain nanunga denggan di bain Yesus nina ala sun hinagogo ibana. Huasoni Yesus i patar do holan hata do ibana tu paropuani muli mahonga malum borumi mula paropuani dibereng modum borunai pulas dang kerasuka bibana. Songoni do not tunanengel do tunangungui dung di bain ibana dijulukon tu si pareon nai dung di tijuri di bain tu dilani na nengel do nangungui. Dungi dok Tuhan dia menengadah ke atas dan dia berkata, he pata, terbukalah muka maknin. Diukap debata nengel ni si pareoni dohot maol ni lidahna nama katahon hatanya. Odo nabi nuaton ni HKBP ido banai pajongjong dosa dalam lembaga di Huriatta guarna he pata. Panti karya hepata na adong dilagubuti nuaing. Di sigodang do akadongata na differentability na diasuh HKBP. Jadi sianodoi borhat hatai buasa dipilit guarni lembagai hepata. Asa na masuk tu si harapan na muka masude parnidaan na si malolong dohot si pareon na dohot nyon pamangan non. Boy ibana marnida torang manangihon jelas dungi makatahon dohot takas taringo tu nabinahin ni debata di tonga-tonga ni nguluna. Macam menarik do cara ni Tuhan Yesus na pamalupon nanengel dohot nangungui. Didok dibuat do nangungui tu inganan nasuhi asadao sian natoropi. Ini adalah persoalan etis supaya yang tuli dan yang bisu itu tidak malu di hadapan orang banyak. Ay biar dohanat tong ay dang bigyon nanon. Anong dodongan muna nanengel? Anong dodongan muna nanengel? Kan si bata dang si bata jut mau larong dongan nanengel. Kaya si pare kilo do ibana. Misalnya tadok on dia lusian. Dungi tadok ma betul mananengelon. Ale mo lo tadok betul nanengelon ibigay do. Ani mo ido ko na nanengel inay mana. Kan somal do songoni. Ya nasing ni dengan ibig ale boleh dok memang nanengel di moloni ko. Ani mo doko nengelaw horo nanengel ini mana. Artinya kan kayak si parekelo do di jolo ni godang halak. Maka sangat menarik ini tindakan kasih kelembutan Yesus untuk melakukan kesembuhan. Dibawa ke tempat yang sepi supaya jauh dari orang banyak, supaya dia tidak ditertawai orang banyak. Dan Tuhan tahu caranya. Pada tindakan itu tidak berbicara dengan si orang tuli dan orang bisu itu. Dia hanya dengan bertindak. Dia diam dengan tindakan ijun lukon, dungi ditijuri, hidok hepata muka. Ini adalah kelembutan Yesus dalam menyatakan kasihnya kepada orang-orang yang sedang sakit dan menderita. Disima boy tasimpulhon Yesus menjadikan segala-galanya baik. Atong molotaboto do Yesus menjadikan segala-galanya baik. Respon dia masih patopota. Respon aha mana denggan ulah honota, lahom mananggapi manang meresponi. Adong tulu poin. Ala lewat 10 dope jam 11 sangat dope tuluon. Jam 11 lewat 10 di jam tanah deh. Na perjolo dapoton buan tu Tuhan Yesus.
datang dan bawalah kepada Yesus. Bagaimanapun keadaanmu, siapapun engkau, jangan merasa takut, datang bawa saja kepada Yesus. Dia peha hurangammu, ahape sahikmu, datang bawa saja kepada Yesus. Karena dia sanggup menjadikan segala-galanya baik. Sedangkan orang yang tidak percaya datang kepada Yesus, jangan terbalik. Orang yang tidak percaya saja datang mendekat kepada Yesus. Jangan kau sudah jadi Kristen, pergi lagi kau ke dukun. Pergi lagi ke hal-hal duniawi. Kebalik. Duniawi ini saja mendekat kepada Yesus. Ibarat kamu dona roi Paus Fransiskusi, gudang dona mar kerudung rotu ibana. Bahkan itu kepala Masjid Istiqlal ya. Itu sangat viral video dan foto-fotonya ketika kepala Masjid Istiqlal bersalaman, mencium tangan dan keningnya dari paus. Orang yang tidak percaya kepada Allah di dalam Yesus datang kepada Yesus. Jangan jadi kita yang pergi ke hal yang lain, Allah lain. Allah ni songo dia penuaing. Aka parnguluommu dipartikianon. Dapoton romaho buan tu Tuhan Yesus. Bawa dan datang kepadanya. Dia tidak akan pernah gagal. Yesus tidak akan pernah gagal. Datang dan bawa saja kepada dia. Ini yang membuat kita percaya diri melangkah walau badai datang menerpa dalam kehidupan ini. Karena kita tahu Tuhan ada bersama-sama kita dan dia adalah Tuhan yang tidak pernah gagal dalam segala tindakan kasih-Nya. Napaduahon, respota tu Yesus menjadikan segala-galanya baik. Ima, adong dihita panadayon ni diri. Harus ada pengenalan diri. Jangan gampang berprasangka buruk dengan tindakan baik orang lain terhadap kita. Paropuan manang boru kananon, dangadong diluasibana dirina dikuasai prasangka buruk. Nabuy do molohita secara manusiawi biasa dohonota, dia akan tersinggung, kemudian dia akan berkata, bau nang petahu pamalu mau. Paulo mapailaw mau, dohonom mau biang. Bisa saja dia berkata demikian. Allah yang go di text on down. Itada paropuani do dirina, macai elek serep rohana, labok do hatana, ditiki didok ibana, idonian Tuhan. Alai doho do akka biang na ditoru ni mejai mangalang na pinapisik-pisikon ni akadak danak. Dia tahu dan sadar au memang di kategori ho biang do maradopon Yahudi. Alai biangi pe namangan na ditoru ni mejai sai along do dapok di ibana na merdebuan na binahin ni alak na nialang ni akadak danahinin. Artina sisa-sisa na medewi pe lihat dia denggamai ninai mang. Ini yang membuat Yesus Kristus menilai ala songoni hatam lau maho nunga ruar sibolisi siap borum nin. Jadi adong di ibana panadayo diri. Sahalinai molo adong pe pasahat tuhita boido teguran, boido nasihat, jangan berprasangka buruk dulu. Ayolah memakai momen mengenali diri, mengenali tindakan, mengenali perkataan, mengenali segala perbuatan kita. Coba perhatikan apa yang terjadi di minggu yang lalu yang viral di gereja HKBP tentang penguburan tutup peti seorang jemaat. Outsura majo, sian sisi padita majo, outsura majo, dang berprasangka buruk hasuhutoni. Ia nakonai tu teguran ni paditai dang songoni masai manang baliksa outsura majo olo nasida elek tuhuriai manang tu paditai ikodohono doon di dia hamu marhuria ihutono muna do aturan datung aturan ni halak pabowo muna dison aturan ni huriod do ihutono muna. Datang dohonom muna di gereja asing, kenapa bisa di sana lebih tercipta kasih yang benar? Lah mahoy nang tusan. Ai kan ni daftar hokoi soddo. Ihutom mai huriau naturan.
Songoniman yang perdalanan ninguluta nama kaporsa itu hatai. Jauh-jauhlah berprasangka buruk. Saya yakin dan bisa pastikan pendeta itu tidak ada kebencian dengan yang meninggal dan keluarga itu. Tapi dengan tindakan yang tidak benar itu dibenci. Dakola persoalan tas nai, sigaret nai. Kamu akan namar sigareti. Sutung ibe kamu to namuna lau mate. Badot. Dok lau mate pi. Dangi boto lau mate di ganat. Moldo to naon. Jeluke bak do hitalak batakon. Ukua do dihita to nani namate siya to nina mangulu. Molo to nani namate on. Bah. Mangalupa di tapi jadi mak. Itu tong ka. Ala yang to nani mangulu Paulo say begitu. Ala dohonom mak to nani mangulu ay ngay jamita ho paditay sebelum acara tutup peti. Ngay pa bawa. Buat tamu may nganin na. Alay daw itorodo amatay kan. Ibu ini sebelum meninggal berpesan beli rokok inna dotong. Abagu ya mang. Toyo mate, tapau ba mate hita kana cimangison, kamanginang. Idia memarhuria di sini hutonom muna. Aturani RPPI dang nanaing majeheho kamui. Itu bukan kebencian, justru kasih. RPP, aturan peraturan itu dibuat dari Alkitab ini. Tujuannya apa? Menjaga kekudusan umat di HKBP ini. Ya sudah, ikuti saja dengan taat. Jauhlah dari prasangka buruk. Harus ada pengenalan diri. Supaya apa? Makin nyata Yesus menjadikan segala-galanya baik dalam hidup kita. Unang saya tadok, prosero ya Tuhani. Marminggu daw, alay basa songono parnguluakon. Sutung do dihitaon, gudang dope prasangka-prasangka buruk si songoni, tu ajaran na, tu hatana, di tonga-tonga ni ngoluta. Napatuluhon om mana perpudi. Respon terbaik terhadap tema minggu hari ini adalah haposi matu hatai. Paropuani dihaposi do Tuhan Yesus Kristus. Tungpe sahalak perbegui mana. Dia benar-benar mengandalkan Yesus pada saat itu. Bahkan dia mengimani makanan yang jatuh dari meja pun itu sanggup memberikan kesembuhan dan kehidupan baginya dan bagi anak perempuannya. Adong iman. Jadi kita harusnya memiliki iman yang penuh semangat, yang tidak mau mendengar jawaban tidak dari Tuhan. Jangan sampai kita kalau Tuhan bilang dang boy ini na itor tadok baunang. Ale mulut Tuhan ini dang boy. Tadok terus, tapaido terus. Yesus yang ngajar di Matius 7 ayat 7, mintalah maka akan diberikan kepadamu. Carilah maka kamu akan mendapat. Ketoklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Itu digunakan dalam kalimat present indikatif aktif. Artinya dang sahali ulahononi. Terus menerus, terus menerus, terus menerus. Amin. Matang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohanami todopam oleh Tuhan. Ala nunga saur hatami di perpunguan nami di minggu sadarion. Tutu malih Tuhan dengan dosa luhuk na napinatupam. Di perdaran ninggulu namion. Alani i naing matakas huhanguluhok kami hatamon. Naroma hami tu homa dapat toko mabuan sudah holso arsak sahit paru kilo na adong di ngulu nami ganup marsada-sada. Jala urupi hami asa mana dadiri hami Tuhan disudi akka naung huulahon naung hatahok kami naing mayakan naho Bartolomoni rohami. Jala homa huhaposi hami disudi gulmit ni ngulu nami marhiti todim tod di porbadia urupi hami ali Tuhan laho mangatusi uhut mapasauton hatamon ali Tuhan. Hodiho kami masudi ruas ni huriamon siada dana name met sahat wakana matua sarihon mangulu ni nasida pada usia na parmaran ni daging dok parmaran ni todi pada usia ragam ni parukilon dohot akapanahit alay naing manasida mardalan dohot denggan hobar tu hatam atong Tuhan nami manang dia pe akka na binulus ni akka ama nami ina nami ruas ni huriamon say homa totong na mangurupi na mangaleho gogo semangat dohot gairah iman lahu madalan ini Tuhan di bagasan hapor seal. Ali Tuhan nami manang dia penahi nasi holan ni ruas ni huriamon naso maralo tulomon ni roham pasaut may dinasida. Atong pasahatami mangulu nami doh ngulu ni ruasmon holan marhiti guar anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Mari demahita laos isom mata pasahat pelian na paduahon dohot amplop resot.
Sarma tondiki, Sarma tondiki, Sarma tondiki. Tatangnya koma peliata. Ali di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleho-leho nadenggan dohot nasauli basana mauliutus. Hupasahat tami masian nani leho mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom, paso-paso mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomani roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Amen. Amen. Shalom, selamat hari Minggu Madita selalu.